Pamiarsa, Asosiasi Perjalanan Wisata ring Bali nyanggra becik Sandiaga Uno sane kajudi dados Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Menparekraf RI. Pungkuran kaaptiang wenten pamargi pinih becik sajeroning nglimbakang pariwisata Bali. Ketua Dewan Pimpinan Daerah Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia, DPD Asita Bali, Komang Takuaki Banuarta nyanggra becik Menparekraf sane anyar yadiastun ring tengahing pandemi COVID-19 kakantenang maweh antuk nglaksanayang amonganipun. Sandiaga Uno kaaptiang madue pamargi becik sajeroning nglimbakang pariwisata Nusantara. Manut dane, Asosiasi Perjalanan Wisata sampun pasti dahat nyokong. Wenten tetiga pamargi sane kalaksanayang, luire kapertama inovasi antuk teknologi, kaping kalih adaptasi tur kaping untat marupa kolaborasi. Kawentenan tetiga pamargin punika kabaos strategi Asita. Asita taler dahat mapangapti sida maprakanti antuk nangiang pariwisata-pariwisata Indonesia pamekas Pulo Bali. Dane taler mapangapti mangda ring samian kawijakan sida setata maprakanti sareng asosiasi, pamekasnyane Bali antuk pariwisata budaya, mangda janten kasokong becik olih Kemenparekraf. Asita pinaka asosiasi sane ngrauhang wisatawan domestik wiadin mancanegara. Ring warsa 2021, perbatasan internasional pacang digelis kabungkah. Asita kasarengin makatah asosiasi tiosan pacang ngamargiang acara antuk skala internasional, pinaka utsaha nglimbakang pariwisata Bali. Bisnis Bali nguningayang.